Bonswar, nou rezwenn pour en lot nouvel spor pour sa Merkredi le 25 Septanm 2024. Nou konmans avek bann size nasyonal. Konpetisyon laboks enternasyonal ki pou fer kot Grand Case sa Vandredi pou enkli trwa konba legzibisyon e larestan pou konpetitiv. Sa konpetisyon pe organize par lakonpannyen Grand Case konman parti selebrasyon 10 an sa lakonpannyen, e ansanm avek son bann partner ki enkli Federasyon Laboks Sesel, Minister responsab pour spor, ensi byen ki Lanbasad Larisi Sesel. Jefferson Kilindo ti swiv en konferans lapres lo sa konpetisyon e i annan bann detay. Next year, we're gonna have the CJSOI Games. We also want to raise the level and send two of our top promising boxers to Russia to train at least for a year so that we can start preparing them for what we talk about all the time, that elusive medal, Olympic medal. This is the only way. It's training with high-level competitors and getting enough competition which will help them reach that level. And I myself, I had the opportunity to visit Russia in February. I attended the Kazan Games, Games of the Future, and I've seen what Russia can offer to Seychelles. Not only in boxing. At the moment, we are talking about boxing, but we have other plans for other sports that the door is open for assistance. And we also spoke about two boxers. We're also thinking of sending two administrators to train in better sports management in Russia. I annan en pe letan ki Sesel pe fer lesanz avek Larisi dan domenn spor, sirtou laboks. We consider it to be more than just a tournament. It would be right to regard it as a continuation of a long and fruitful relationship between our nations in the field of sports. As you know, our country was one of the first to recognize Seychelles' independence in 1976, and from the very beginning, we assisted our Seychellois friends in capacity building in different spheres, including sports. As early as 1981, first Russian coach, Mr. Boris Nevsky, came to Seychelles to train local talents. In fact, he opened the first boxing ring in Seychelles. A whole constellation of Russian professionals, including Europe, world, and Olympic champions, came to Seychelles as boxing coaches. It would be worth mentioning that our cooperation in sports is not limited only to boxing, but at different stages it embraced also athletics and swimming. And I'm proud to remind you that the first Olympic Games where Seychelles team participated was Moscow Olympics of 1980. We are happy that this tradition of cooperation continues up to this day, and we are witnessing very big progress in the recent months. Lo son kote, Federasyon Laboks Sesel in remersye tou sa ki pe kontribye pour fer sa konpetisyon vin en sikse. Grand Case i sponsor kle sa konpetisyon laboks e zot in deza pe fer kontribisyon anver spor, enkli laboks Sesel. In the past years, boxing has been benefiting from sponsorship from Grand Case, either financially or with sporting equipment. And most recently, as you just said, boxing ring. And we are very grateful for that. Grand Case has always responded to all our calls, even if we do not receive exactly what we always wanted. But they always find ways and means, even if just little, and we are very grateful, and it is an honor for the boxing family to celebrate the 10 years of your existence. The event will not only mark the beginning of a series of exciting activities that Grand Case will be hosting to celebrate our 10-year anniversary, but also highlights our ongoing partnership with the Seychelles Boxing Federation, which began a little over 2 years ago. During this time, we have proudly sponsored several local competitions, And last year, we took a significant step by investing in a new boxing ring and equipment to help support their training efforts. We are extremely excited to now collaborate with them on this international competition, which serves as the perfect kickoff to our anniversary celebrations. Alafen konferans lapres, ti annan bann lesanz pri ant lantrener laboks sa lekip Larisi sorti Rostov-Don avek Minister Spor, Federasyon ek Grand Kaz. E pour fer li pli eksitan pour terminen, detrwa bann bokser ti fer face-off. E osi, sa ki fer li enteresan, se ki bann bokser Larisi ki isi Sesel an se moman pe prepare pour konpetisyon Vandredi, pe fer lantrennman konzwentman avek bann bokser Seselwa. E zisteman, sa konpetisyon laboks pou fer Vandredi apartir 7 er diswar kot Grand Kaz Bel Ombre. Foutbol, dan premye match Lakoup sa Federasyon SFF Cup ki'n zwe yer lo Stad Linite, lekip Pointe Larue Bazaar Brothers i fer viktwar 7-2 lo lekip League One Au Cap. Pandan sa match, sete Malgas Jean Elson ki ti anmenn son lekip atraver en hat-trick ki'n kontribye anver sa viktwar. Bazaar Brothers i vin premye lekip pour kalifye prosen staz sa konpetisyon e nou zwenn Jihad Boniface avek detay lo sa match. Se lekip Bazaar Brothers ki ti favori lo papye, boner zot montre zot lentansyon, me shot Lucas Alisop i fini deor. Me dan 9yenm minit, sant Jude Valentin i ganny arete par goalkeeper Lester Asba e lo rebound, Nel Confiance i met boul dan gol e met Bazaar Brothers 1-0 devan. Menm si Bazaar Brothers ti devan lo skor, sa pa ti vedir ki Au Cap pa ti pe fer nanryen, parski zot ti pe kree bann sans, me zot desizyon devan gol ti pe let zot down. Pour Bazaar Brothers la, zot ti al resers en dezyenm gol, en gol ki ti vin dan 42yenm minit, sant Hubert Jean i ganny pouse par goalkeeper Asba, me lo rebound, boul i tonm dan lipye Heidi Labrosse, ki fer skor ariv 2-0 pour Bazaar Brothers. Jean Elson ti krwar ki in skor trwazyenm gol pour Bazaar Brothers dan letan perdi, me i ti dan en pozisyon offside, ki fer Bazaar i antre dan vestyer avek lavantaz 2-0 apre premye lanmwatye. Dan dezyenm lanmwatye la, ti annan en pe plis gol. Dan 63yenm minit, Jean Elson i head boul dan gol pour met Bazaar Brothers 3-0 devan. A sa pwen, sete kantite Bazaar Brothers i kapab skor. 4 minit pli tar, lo corner Evariste Confiance i skor pour met Bazaar 4-0 devan. Me selman 2 minit apre, Au Cap i reponn, la super sub Daniel Gill i skor pour Au Cap e dir Bazaar lo 0 non. Me Bazaar Brothers i kontinyen reste sa lekip pli ofansiv. Dan 78yenm minit, Evariste i zwe sa enn byen pour Jean Elson, ki skor son dezyenm gol pour met Bazaar Brothers 5-1 devan. Jean Elson ti sa zwer ki ti pe koz ditor sa lekip Au Cap e pa ti mal war li skor ankor dan 80yenm minit e met Bazaar Brothers 6-1 devan, e sa ti osi son trwazyenm gol dan sa rankont. Me Au Cap ti santi ki en gol pa ase dan sa rankont. Shot Samuel Jalor i roul dan gol pour fer skor ariv 2-6. Au Cap i tant pour atak en pe plis dan bann dernyen minit e zot ganny en penalti dan 86yenm minit. Me lesey Trevor Esparon ti lwen avek target. Se Bazaar ki ti annan dernyen mo dan sa rankont, lo sant Evariste, super sub Vaneric Michel i skor pour konfirm viktwar 7-2 pour lekip Bazaar Brothers. So, son performans premye half, mon krwar, nou kanmenm lo kote teknik osi pa'n satisfe. Me selman skor, nou ganny skor 2-0. Mon krwar dan knockout, pa dir pour dir mal zwe, byen zwe, enportan pour skor. Akoz sa en konpetisyon knockout. Kapab met ou deor dan game. Me selman, zeneralman, nou satisfe. Dezyenm half, ler nou retournen, nou met sa senk gol. Mon krwar enportan pour lekip. Tou dimoun pou lager sa knockout. Nou a gete lekel ki merit ganny sa. Me selman lo kote pour nou, Bazar Brothers, nou lobzektif, se en lot konpetisyon, nou target pour sa knockout, pour met nou dan koleksyon, nou a gete kote nou kapab arive. Nou ti konnen pour dir sa game knockout ki nou'n tonm ladan, ti pou en match vreman difisil. Prenan kont ki Bazar i dan premye divizyon e nou dan trwazyenm divizyon. E zot annan bann zwer bokou pli eksperyanse ki nou, enkli ki bann zwer etranze. Me selman nou pa'n les sa fatig nou. Nou bann zwer in ale, in donn en bon prestasyon premye half. Nou'n ganny bate premye half 2-0. Apre nou'n perdi en pti pe dezyenm half, mank en pti pe konsantrasyon, sa ki'n fer nou perdi sa game lo en gran margin. Me selman sa pa fatig nou, akoz nou, nou lobzektif se Lakoup Lig, e nou'n zwe de match lig, nou'n ganny toulede, e parey mon ti dir dernyen fwa dan mon interview, se nou lobzektif se retourn kot nou ti ete, reganny, sorti sanpyon pour trwazyenm divizyon e repran nou pozisyon dezyenm divizyon e al bokou pli lwen ki sa. Aksyon foutbol i kontinyen dan premye round SFA Cup demen. Lekip Northern Dynamo pou zwenn lekip Mavericks, 6h30, Stad Linite. Menm ler pou osi annan match League One kot Stad Popiler, kot la lekip Anse Royale pou zwenn lekip Bel Ombre. I osi annan de match beach soccer demen, kot 6h, Glacis pou rankontre Moucha, e 7h15 plito, Sunrise pou zwenn lekip MLUH, e sa bann match, byensir, pou deroul kot Beach Soccer Arena, Roche Caiman. E nou'n ganny rezilta beach soccer ki'n zwe ozordi. Real Maldives i fer viktwar 6-3 kont lekip Beach Brothers. E sa size in osi anmenn nou alafen nou nouvel sport pour ozordi. Ziska ki nou rezwenn demen, mersi pour swiv.